Selebrasaun misa kalan Natál hanesan tempu reflesaun ida hodi hanorin no lori sarani sira la'o tuir dalan loos. Liuhusi selebrasaun misa kalan Natál iha Igreja Bidau, iha nia omilia ba selebrasaun misa kalan Natál ne'ebé hala'o iha Igreja Bidau Mota Klaran, Padre Manot Cardi SDV hateten, Natál hanesan momentu ida ne'ebé Nai Maromak fó nia prezente kosok-oan Jesus hodi lori naroman no ksolok ba sarani sira hotu atu halibur malu, harii dame no pás iha vida sarani kristaun ida de'it iha mundu, hodi hakbesik an ba Nai Maromak. Jesus Kristu mai ho objetivu ida de'it iha mundu ida-ne'e, mak salvasaun ita hotu nian. Salvasaun husi ita-nia salan sira. Salvasaun husi ita-nia susar no terus sira ne'ebé ita hasoru loroloron. Ne'e duni kalan moos ida-ne'e, kalan santu, kalan santa. Maibé, ita kasihan. Mundu loron ohin diferente tebes. Degradasaun moralidade nian. Funu, problema polítika, problema grupu-grupu sira, problema iha uma laran, problema relasaun sira. Iha situasaun hanesan ne'e, oinsá Jesus Kristu bele moris iha ita-nia fuan? Ida-ne'e mak ita presiza husu pergunta ba ita-nia an. Tanba Jesus Kristu sei moris loloos, bainhira ita hadame malu ho ita-nia an, ho ita-nia maun-alin sira, mak ikus liu ho Maromak. Sarani doben sira mak Kristu hadomi. Hananu ka kántiku anju sira-nian sei sai realidade katak habelo'ok Maromak iha lalehan tutun, no hakmatek iha rai-klaran ba ema sira be Maromak hadomi. Maromak hadomi ita, maibé ita hadomi Maromak ka lae, ida-ne'e mak pergunta ita presiza husu loron. Amu selebrante ne'e enkoraja sarani sira hodi dehan, kosok-oan Jesus Kristu nia prezensa hanesan dalan ida hodi lori ema hotu ba hetan salvasaun Nai nian. Jesus Kristu, Maromak nia domin. Nia mai lori dame no domin Maromak nian mai ita. Nia mai hadame ita ho Maromak. Hadame malu ho Maromak sei sai realidade no só akontese duni bainhira iha baze, iha nivel entre ita, iha ita-nia família, iha ita-nia sosiedade, ita dame malu. Selebrasaun misa kalan Natál iha Igreja Bidau Mota Klaran, partisipa mós husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Responsavel koru ba misa kalan Natál ne'e husi Bairru Bidau Masaur, no hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste. David Araújo, Rafael dos Reis, GMN.